Ahanana, ass-a tameɣra uzemmur. Azemmur umalu, a win leqḍeɣ i wagu, a win leqḍeɣ i wagu. Ay, lliɣ ttagadeɣ. Normalement, inchallah, ur d-ifessi ara, ma yefsi-d azal. Jamil. Gerrez, gerrez. Nhar akka hwat. Awi-d akka semdah lbaraka. Bismillah, lbaraka. Lxir a Rebbi. Bismillah. Lbaraka. Bismillah, lbaraka. Lbaraka. Neqqel-d ncallah lxir ɣer tmurt. Ncallah Rebbi lxir idumen. Lxir ncallah ur nettfak ara, d lxir ara d-yuɣalen. Bismillah. Ad d-yeqqel ncallah uzemmur, ad teqqel ṣṣeḥḥa i lmumnin, ad teqqel lehna, ad teqqel tdukli. Ncallah Rebbi kra yeɛmaren tagi, ncallah ad d-ires ṛṛeḥma deg wulawen n lɣaci. Ncallah a Sidi Rebbi cbiḥ, yefk-d lehna i warrac, yefk-asen teɣzi n leɛmer, yefk-asen-d akk lehna i taddart Tewrirt, i taddart merra n lkumin n Buzgan kan, i Leqbayel anda bɣun ilin. Deux. Allez. Vas-y, vas-y. Anɛam. Bibini. Azul fell-ak a Ḥasan, azul merra a widak i d-iruḥen ar dagini, tagi ɣer taddart n Tewrirt, i wakken ad ḥeḍren i usfugel-agini n Yennayer. Asfugel n Yennayer aseggas-agini yeḍra-d dagi deg taddart n Tewrirt s tulya tunṣibt, lemɛaṣra-agini taqdimt i yellan akkagi zik dagi, déjà txeddem-itt Nna Ɛziza, fell-as yeɛfu Rebbi. Donc teqqim acḥal ur texdim ara. Tura avec mmi-s Dda Meḥmud i yebɣan ad tt-id-yerr, bien sûr, tɛawen-it le comité de village akked yimezdaɣ merra n taddart i wakken ad d-rren lemɛaṣra-agini. Atan tewweḍ ass-agi ɣer lebɣi i wakken ad d-tuɣal lemɛaṣra-agi. Aṭas n lɣaci i tt-ixedmen, aṭas n tlawin i tt-ixedmen zik, asmi tt-tebda Nna Ɛziza. Ensuite, asmi asmi i tewweḍ Nna Ɛziza meqqret di leɛmer, donc ur tezmir ad texdem, xeddment s tlawin nniḍen, teḥbes un certain temps, lweqt, yiwen lweqt akken teḥbes lmaɛinṣra-agi. Ass-agi attan tuɣal, bien sûr, s lemɛawna n taddart akked Dda Meḥmud, xedmen-tt, fetḥen taynat n lmaɛinṣra-agi. Twalam amek i tt-nefteḥ, amek i bdan asedɛen, mi neqqar asedɛen, asedɛen-agi, lmeɛna-s imi ara tebdu lmaɛinṣra tikkelt tamezwarut lxedma, donc gren tazemmurt ar daxel, iẓḍ-d, ɛeṣren-t-id, teffeɣ-d zzit. En même temps, Dda Meḥmud, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, aussi yexdem-d yiwet lweɛda i taddart ara yesduklen merra taddart-agi-nni. Taddart Tewrirt meɛruf, bien sûr, s winat, s lmaɛinṣrat-agi-nni, nekkini ayen d-cfiɣ kan déjà, zemreɣ ad d-iniɣ ahat llant ahat 30 lmaɛinṣrat i yellan dagi zik di taddart, mkul mkan tella lmaɛinṣra, ulac lmaɛinṣrat-agi-nni i ileḥḥun sans moteur neɣ i ileḥḥun s trisiti dagi-nni, walakin d tigi kan i yellan. Tura, aṭas i iruḥen, meɛna qqiment-d kra quand même, ad ilint ahat xemsa neɣ setta lmaɛinṣrat ay ileḥḥun dagi à la manière traditionnelle. C'est sûr, imxalaf, mačči d am zik. Zik-nni leqḍ uzemmur, si zik yuɛer, ɛla kulli ḥal, ar tura, walakin zik-nni amek i xeddmen zik i uzemmur akked tura mačči kif kif. Zik-nni tilawin mi ad d-awint azemmur, ad d-yaweḍ s axxam ad jemɛent, ensuite ad yeww, sewwayen zik azemmur, ensuite melmi yewwa ilaq ad yefser, ad yeww d'abord, ad yeɛṣer bac ad yeffeɣ umureǧ. Melmi t-yeffeɣ après umureǧ-nni, ilaq ad yefser i yiṭij, melmi yefser imir-nni i yiṭij acḥal n wussan, ad yewjed, ad d-ruḥen ad t-id-awin imir ɣer lmaɛinṣra, i wakken-nni ad t-ẓḍen. Tura ur yettwaxdam ara ccɣel-agi ɛla kulli ḥal, xaṭer tura llan les moyens nniḍen, walakin dagi deg taddart n Tewrirt, mazal ahat encore avec lmaɛinṣrat-agi tiqdimin i yellan akkagi, nerra akkagi, am tagi n Ɛziza dɣa. Ça fait que mazal encore ad xeddment lecɣal-agi-nni, i wakken-nni ad tleḥḥu à la manière traditionnelle, s zzayla akked tebraḥin et tout. Voilà. Donc, taddart n Tewrirt, akka k-d-nniɣ akkagi-nni, mačči d yiwen leqdic kan i yellan. Leqdic-agi tura n wass-agi-nni yettwaxdem ɛla ḥsab n Yennayer kan, walakin ilaq ad nẓer belli i taddart n Tewrirt, s lemɛawna n tlawin, n yergazen, xedment lecɣal nniḍen am userwet, iɛedda déjà userwet, le mariage traditionnel, mazal encore ahat isenfaren nniḍen, ad d-iniɣ, ad d-fkeɣ kan amedya, am ṭaḥuna n wuren, ṭaḥuna n temẓin, mazal encore ad ttwaxdament, ncallah, akka d asawen. Donc, grosso modo, taddart n Tewrirt d yiwet n taddart i yebɣan, i ibegsen i wakken ad ṭṭfen di leɛwayed, i wakken ad ṭṭfen deg le patrimoine culturel-nneɣ. Ass-agi-nni, donc, d Yennayer, ass-agi-nni, donc, d asfugel ɣef Yennayer. Dɣa ttmenniɣ aseggas ameggaz merra i yimezdaɣ n taddart n Tewrirt, am argaz am tmeṭṭut, meẓẓi meqqer. Ttmenniɣ aseggas ameggaz merra i yimezdaɣ n lwilaya n Tizi Uzzu, i les Algériens kamel. بسم الله. بسم الله، بسم الله. Tura lmaɛinṣra-agi d tamɣart kan i tt-ixedmen. Asmi teǧhed nettat i tt-ixedmen. Après, taggara-agi ur tezmir ara, teǧǧa-tt. Nekk je l'ai rénovée, fidras. Asmi teɣli ur tezmir ara, kul ass teqqar-iyi-d akka, hḍur bari-tt, ari-tt, ari-tt. Atan rriɣ-tt tura. Fidras, ad d-tuɣal am zik, am asmi tt-tebɣa, uqbel ad taweḍ leɛfu Rebbi, i tebɣa ad tt-terr, ur tezmir ara, Allah ɣaleb. Almi d tura i s-yekteb Rebbi, nerra-tt am zik. Voilà. U leqdic tura di lemɛaṣra, puisque attan tuɣal d'une manière officielle, elle est active. Amek ara d-yili leqdic, amek i d-tessurufem azemmur, amek i txeddmem? Tura attan tella Ǧamila, fkiɣ-as nettat i yellan dagi deg tmurt, nekk i lɣerba i lliɣ. Nettat ara yelhin yid-s, nettat ara tt-ixedmen. Lɣaci ttawin-d akk azemmur, merḥba yes-sen, lɛeslama-nsen. D Ǧamila ad tt-ixedmen ara yelhin yid-s. Et je remercie akk Samir, akk la comité du village, dérangeɣ-ten aṭas, lhan atan bien, très bien même, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Et je remercie ṭṭbib, Sid Ali Youssef, et toutes les femmes de akk Tawrirt, irgazen, lxalat, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, xedmen akk ayen mi zemren, et ça fait plaisir. Ur txeddmemt ara deg utriku-agi, mi fukeɣ ad t-id-fkeɣ asfeḍ d-yezwagi. Yeɛṭi gmunan d iɛiwden. Safi mumen. Lemɛinṣra-agi-nni, asmi tella zik-nni txeddem-itt Nna Ɛziza, ad tt-ig Ṛebbi n ṛṛeḥma. Teqqel teɛya nettat, xeddment teslatin-is. Tura Allah ibarek meqqrit diɣ messakit, ur zmirent ara. Teqqel teṭṭef-itt yemma, ad tt-irḥem Ṛebbi, akked d yiwet qqaren-as Xliǧa d Jeǧǧiga d Saɛdi, i tt-iṭṭfen diɣen nnṣaf. Tura aql-i tt-ṭṭfeɣ nekkini. Leqdic tura dagi, ma d-yaweḍ akka lawan n uzemmur, amek i tettheggim, amek i txeddmem? Imi ara d-yaweḍ, amek i d-yettili weɛṣar diɣen, anta tanwala? Imi ara d-yaweḍ lweqt uzemmur, ad d-awin lɣaci rrezq-nsen, nfetter dagi deg tebraḥin, ttawin-d diɣ lɣaci rrezq-nsen ar dagini, nettuqam-it ar daxel uɣaref, ar daxel lḥuḍ. Zik-nni ẓẓadent tmessakit ɣef yeɛrar-nsent, tura ẓẓadent ɣef zzayla. Imira yekfu yiẓid, ad twali tin yessnen belli yeẓd akk, ur nettwali ara aɛeqqa aberkan. Ad d-nerfed ticwirin, ad t-nawi ar daxel tɛeṣṣart, ad t-id-neɛṣer. I tlata yid-nteɣ, neɣ deg snat yid-nteɣ. Zzit-agi n lemɛinṣra i d lɛali i izuren, i nḥemmel. Yesɛa amureǧ. Nḥemmel-it imi yesɛa amureǧ. Hata. S leɛqel kan i xeddment tilufa. S leɛqel kan. Arcu, arcu, tt-id-nerra ters. Bḍan a Faḍil? Awal, ha, ilaq aman s tecwiri. Zzit d umureǧ, Allah ibarek. Illa. Lxir yella. Ad teɣzel, ad teɣzel, ad teɣzel. Ad teɣzel. أنا نزهرة، أنا نريا، أنا عاد خاص. ثلاثة. Allez, allez. Tamezwarut, awen-d-nniɣ merḥba yes-wen merra lucan d-yusan ar taddart Tewrirt. Ula kunna s lferḥ d ameqqran akk nerǧa mi d-terzam ar ɣur-neɣ ar taddart Tewrirt At Yeǧǧer. Nekkni leqdic-agi nexdem akka d yiwen leqdic yellan d aqdim, mačči n wass-agi. Donc, s yiwen lferḥ d ameqqran i d-tusa taddart Tewrirt. Ad neqdec tagi, lmaɛaṣra-agi yellan akka d taqdimt. Donc, ayen tettwalim akkagi, nniɣ-ak-id yella déjà d aqdim, mačči d ajdid. Ad neckeṛ mliḥ gma-tneɣ Meḥmud At Lɛerbi, i d-yerran ayen d-ǧǧan imawlan-is, tagi mi qqaren medden tajmilt tameqqrant. Win ara yerren tajmilt i imawlan-is, ayen d-ǧǧan, d tina mi qqaren tajmilt tameqqrant. Mačči kan d lmaɛaṣra, win yesɛan iger, win d-yeǧǧan axxam d aqdim, mi ara d-kkren warraw-is ad t-id-rren d ajdid, d tin mi qqaren medden tajmilt tameqqrant. Donc, ad d-neckeṛ Meḥmud-nneɣ aṭas. Lmaɛaṣra-agi tella d taqdimt, texdem-itt Nna Ɛziza, ad tt-yerḥem Rebbi, les années 70, armi d 75, exactement, 75 ar ass-agi teɛya ciṭuḥ, ad s-nessiweḍ ṛṛeḥma tameqqrant, teḥbes-itt en 75, donc, teṭṭef-itt yiwet teqqar-as Xuǧa dagi, 79, teḥbes-itt en 83. Alors, depuis 83, ur texdem ara armi d ass-agi. Ass-agi, ad d-nini, lḥemdullah, kan d irgazen i d-ixelfen ayen d-ǧǧan imawlan-nsen, s yiwen lferḥ d ameqqran, d tagi i d tajmilt i yettarran i ilaq ad terr Leqbayel. Nekkni Leqbayel, d acu nesɛa i tmurt n Leqbayel? Nesɛa lmaɛaṣra tagi, d tigi kan i yellan d les anciens. Nesɛa tisyar, donc les syar ur tqeddmen ara tura, lḥemdullah, kulci yettaweḍ ar uxxam. Donc, Meḥmud-nneɣ ixdem yiwet n tejmilt d tameqqrant, wa teckeṛ merra taddart Tewrirt, am umecṭuḥ, am umeqqran, am tmeṭṭut, am urgaz. Ad nessiweḍ sslam akk i yiɣriben n da bɣun ilin, i rebɛa tɣemmar, ǧǧiɣ-ken i lehna. Neṭṭalab i Leqbayel akken llan merra ad d-rren akk tajmilt i imawlan-nsen, ad d-rren ayen d-ǧǧan imawlan-nsen, ǧǧiɣ-ken i lehna. Srurwem tura, igerrez kullec. Lhana tiguzda-nni d ahat. Bismillah walbaraka. Allez. Ad yexḍu zzit. Atan uɣrum, ha, tečča bu yas daya. Ẓid, aṭas, aɣrum n lehna. Zzit ajdid, ṣṣeḥḥa, ncallah, tezmert, lɣaci merra. D amenzu, yesɛa ǧwa. Ṣaḥa ina. Ha, kis ḥarma, lgaṭi karba. Lɣaci taxaṭ. D aẓidan. Amurǧ-agi yesɛa ddwa mliḥ, ddwa. Wara yettnasen seg aɣazzal. Ay adrar yifli idurar, Tawrirt ɛzizen, i d-nuder isem-im, ferḥen wulawen. Akka i s-yenna uḥeddad n wawal deg wawal-is, imi taddart n Tewrirt teṭṭef amkan-is di lɛerc n Buzgan. S umezruy-is, s nnif-is, s lxawa d tirrugza n yimezdaɣen-is. Teṣber i uɛdaw arumi, tḥureb am nettat am tudrin nniḍen. Lameɛna taddart n Tewrirt ur tettwassen ara kan s umezruy, imi mazal-itt tejgugel di tɣawsiwin tiqburin, am zzit uzemmur i ẓẓaden tarida lxalat di lemɛinṣer n Leqbayel. Akken qqaren, taddart ur nesɛi amezruy, ur nesɛi idles, mačči d taddart. Taddart n Tewrirt teǧǧa-d aṭas n yinaẓuren, gar-asen amyurar-nneɣ Ɛli Fergani, d umejjay-nneɣ ameqqran Sid Ɛli Yusef. Ur ntettu ara anaẓur-nneɣ i yessekcamen lferḥ ɣer wulawen deg tugniwin n Remḍan, Saɛu Yidir. Tawrirt At Yeǧǧer tqubel illuyen, abrid-is yenǧer, terra-d iɣriben, win yebɣan ad tt-id-iẓer, tajmaɛt-is dima teɛmer, agu mi ara s-d-yezzi, am uxelxal deg uḍar, d tigzirt di tlemmast n lebḥer. Acu yernan ccbaḥ i Tewrirt? D tajmaɛt. Tajmaɛt i d-ǧǧan lejdud, teqqim-aɣ-id d asmekti, deg-s yetturar ugrud s zzux i tesɛedda temẓi, acḥal i cebḥen leɛyud s umɣar mi ara d-iṣelli. S umɣar mi ara d-iṣelli, awal-is yesɛa lmeɛna. Ɣef tirrugza i k-sweṣṣiɣ, a wiyaḍ i telha lxawa. Nek nnan-ak zik-nni, aẓar yettabaɛ tara. Taddart n Tewrirt tesɛa 10 n tliwa, lemɛinṣer sufella. Gar-asen tala n Lejdid, aman-is d isemmaḍen, ttawin-ten medden i ddwa. Ɣef wayagi nezmer ad d-nini taddart n Tewrirt d tajeǧǧigt deg yidles imaziɣen, am ujgu deg uxxamen iqbayliyen. Win yenɛettaben, efk.